Ministériu Saúde parseria ho ajénsia USAID hala'o workshop ba atividade sustentabilidade sistema saúde, hodi valida kona-ba glosáriu finansiamentu ba saúde. Atividade workshop ne'e hala'o iha GL Villa, Aimutin, Dili, kuarta-feira, loron 19 fulan Jullu, tinan 2023. Diretór Jerál Servisu Kooperativa Ministériu Saúde, Marcelo Amaral, hateten, workshop ida-ne'e hanesan kontinuasaun ba semináriu ne'ebé hala'o hamutuk ona ho USAID, tanba durante ne'e sira tulun Ministériu Saúde liuliu ba iha fortalesimentu ba iha sistema saúde iha territóriu laran, espesialmente ba iha área tolu mak hanesan finansiamentu saúde, rekursu umanu no sistema informasaun monitoring, inklui avaliasaun iha setór saúde. Workshop ida ohin hanesan kontinuasaun workshop ka semináriu sira ne'ebé ami halo tiha ona antes hamutuk ho USAID, tanba USAID suporta Ministériu da Saúde, liuliu ba iha fortalesimentu sistema da saúde iha territóriu laran tomak, liuliu ba área tolu, maka finansiamentu da saúde, rekursus umanus, no mós sistema informasaun, monitoring no avaliasaun iha setór saúde nian. Portantu, ida-ne'e hanesan esforsu ida atu reforma sistema da saúde atu nune'e para bele hala'o servisu di'ak liután ba iha ita-nia populasaun iha territóriu Timor laran tomak. Atu liuliu, atu identifika ita-nia lakunas finansiamentu saúde ne'e iha ne'ebé, identifika lakunas rekursus umanus ne'e iha ne'ebé, no mós identifika lakunas ba sistema informasaun da saúde ne'e iha ne'ebé, atu nune'e para bele fortalese tan sistema da saúde iha Timor laran tomak. Ohin ita hatene katak glosáriu ne'e hanesan kamus, karik ita bele esplika? Glosáriu ne'e hanesan, ya, atu hanesan disionáriu ida, ne'e? Disionáriu ne'e atu esplika kona-ba definisoens, termus sira iha sistema finansiamentu da saúde laran. Atu nune'e ema bele komprende katak termus ida hanesan ne'e, ninia sentidu ne'e saida, ninia aplikasaun iha RIL ne'e nusá, nia aplikasaun iha servisu fatin ne'e nusá, atu nune'e para bainhira nia hasoru ho termu sira hanesan ne'e labele ona konfunde iha ninia servisu fatin. Partisipa iha workshop ne'e mak Diretór Jerál Servisu Kooperativa Ministériu Saúde, reprezentante USAID Timor-Leste, ho nia estrutura, inklui mós média sira. Reportajen Olívio Silva, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.